ustedes los únicos dueños del rancho del Palomar. Bueno, los únicos, no. Claro que no. ¿Cómo que no? No, digo, legalmente somos los propietarios. ¿Y moralmente, Juan? ¿Serías capaz de despojar a tu prima de su único patrimonio? ¿Serías? ¿Sería usted? No, claro que no. Pues no lo harás. Prima, yo te cedo mi parte y las tierras también. Prima, yo te cedo el ganado y todo lo demás. Pues yo nada más todo lo demás. Y me quedo con el rancho, con las vacas y con las tierras. Pero, Juan, ¿y la prima? También me quedo con la prima. Pero, ¿no decías que por nada del mundo serías capaz de vivir de este lado de la frontera? No me calumnies, José, no me calumnies. ¡Tú lo dijiste! ¡Juan! ¡Mentira! ¡Mientes! Yo siempre dije que de este lado me gusta vivir a mí porque me hace bien para mí. Yo aquí me quedo con mis vacas, mías vacas de mí, mis terrenos, mis ranchos y mi prima. ¿Verdad, mi cielín? Sí, Juan, no te vayas. Todo esto seguirá siendo tuyo y yo también. Y nos casaremos. ¿Y si te gustan las niñas? Te daré muchas. ¿Muchas niñas? Sí. Pues a ti no te gustan las niñas, ¿me oyes? Es más, odias a todas las niñas del mundo. Y además no se casa. Nada más eso me faltaba. Que uno de mi familia fuera a darle nuestro apellido a dos o tres mocosas que no sabemos ni de dónde son, ni de dónde vienen. Bueno, pero es que... No, Juan. Tiene razón tu hermano Julio, muchacho. Mira, ponte a pensar por un momento. Tener niñas es una cosa muy difícil. Bueno, José, no es tan difícil. No, sí es difícil. No es difícil, José. Sí es difícil, Julio. ¿Qué te digo que no es difícil, vaya? Sí es difícil tener niñas. No, José, no es difícil. Es muy difícil. Es muy difícil. ¿Entiendes? Muy difícil. Entonces, ponte a pensar. El día de mañana, por un golpe del destino, estas niñas lleguen a ser unas ladronas. Asesinas. Cuatreras de vacas. Robavacas común y corrientes, cualquieras. ¿Te convences? No. ¿No qué? Me quedo. Pero, Juan, mira, comprende. Pero yo, ¿por qué le doy explicaciones a este idiota? ¡Pidas permiso! ¡Vamos! ¡No, Juan, no te vayas! Adiós, a lograr la mamacita de mis hijos. ¡Ya, vamos, ya, que chiste! ¡Te suelto! ¡Vamos! Ya, no haga pucheros. Es que estaba tan... Que no haga pucheros, le digo. Pórtese como si fuera hombre. Después de todo, debes estarnos agradecidos a José y a mí. Sí, mira, muchacho. El matrimonio es un paso que dan los que quieren caer en el abismo. Pero los que lo han dado, ¿dónde están? Abismados. Perdidos, sin remedio. Okay. Muy bien, José, muy bien. Lo que pasa, Juanito, es que tú le das mucha importancia a las mujeres. Demasiada. Sí, ellas no deben ser más que simple pasatiempo para ti. Simple. Una especie de... foie gras. ¿Y eso qué es? ¿Foie gras? Foie gras es una palabra que oí ayer que quiere decir que a las mujeres hay que mirarlas una sola vez y después olvidarte que las has mirado. Está. Lo mismo que digo yo, pero en inglés. Juanito... El hombre que abandona a un amigo por una mujer es un ser indigno. Juan, ¿qué pensarías tú de mí si yo los abandonara a ustedes dos, que son mis hermanos adorados del alma, por una mujer, por cualquier rorra que llegue y se azote? ¿Tú creerías capaz a tu hermano? No. Mira, el hombre jamás debe traicionar a nadie por una mujer. Por una vaca, sí, eso está bien. Pero por una mujer. Tuve el caso de Julio. Este muchacho. Muchacho. Digo, Julio. ¡Julio! ¿Dónde se metió este? ¿Qué te estaba yo diciendo? Es que no me comprende, José. No me comprende. Yo quería a mi primita de un modo tan... Pareces campana, Juan. Eso es lo que te pasa. Estás encampanado. No. Me voy con ustedes, pero con el corazón sangrante. Pero siempre viviré fiel a su recuerdo. Nunca volveré a fijarme en ninguna otra mujer, por chula que esté.
Es más, mientras más chula, menos me fijo. De ahora en adelante, cuando me encuentre... Mi cielín. ¿Ves estas lágrimas que tengo? Son porque no te había conocido. Pero de repente pasé por aquí, por la calle, y pensé... Tengo que verla. Y te estoy viendo. Entonces pensé que tenía que hablarte y te estoy hablando. Y pensé que tenía que besarte y con permisito voy a aquí, a, nada más. Créeme que para mí es una satisfacción que el Benjamín de la familia siga los consejos del hermano mayor. Porque así debe ser, hermano. Juan. ¡Julio! ¡Juan y Julio! ¡Julio! ¡No voy! Julio, ¿que no vas? ¿No vas? Julio. Vámonos. Me lleva. Ya, man. No hay que ser, José. Es la primera muchacha guapa que conozco de este pueblo y no me voy a gastar ni un ratito con ella, man. En cambio, Juan, como es el más chico, claro. ¿Y dónde está Juan? Eso es lo que estoy tratando de saber. ¡Juan! ¡Juan! ¡Voy! Esta es la única vez que pasaré por aquí. Todavía no ha nacido el indio que me impide el paso. Mis patrones no están. Yo no puedo. Tus patrones tienen suerte. No saben quién soy yo. Diles que dentro de 10 días volveré a pasar por aquí. Pero díselos llorando. Ah, ¿no duele? A ver si ahora... Así duele, ¿verdad? Así sabrán tus patrones que no es conveniente prohibirme el paso. Yo creo que hiciste mal. Pudimos haber cruzado la frontera por el otro lado. ¿Pero por qué? Este es el más corto. Pues sí, pero tuvimos suerte que no estuvieran por aquí los dueños del rancho. ¿Suerte? ¿Por qué? Sí, mucha suerte. No sabes con quién te has metido. Puede que sean más veloces que tú con la pistola. Más veloz que yo no existe nadie en el mundo. ¿Quiénes son esos tipos? Los hermanos Diablo. Y dices que se fueron por el cañón del Diablo. Sí, patrón. Pero déjelo. Yo pronto estaré bien. Aparte de que es un tipo muy peligroso. Parece un rayo con las pistolas. Déjenlo. Y va vestido de negro. Y tiene una cicatriz en la cara. Y lleva armas para los indios y es muy rápido con las pistolas. Vamos. Tenemos que hacer.
Decir palabras ciertas cara cortada, nosotros encontrar gran botín, todos muertos. Yo nunca miento ni engaño a mis amigos, diente de lobo. Yo vendo a ti armas buenas, dignas de grandes guerreros como tú. Pronto tú, gran jefe, todos pieles rojas. Toro sentado, viejo, tú, joven. Pronto caras pálidas correrán hacia el monte como coyotes asustados. Tú, hermano, diente de lobo, tú, gran amigo, yo regalarte rostro pálido. Es bonita, ¿eh? Oh, no, ella no sangre colorada, muy pálida, cara muerto. ¿Oíste a ese indio estúpido? No sabe apreciar la belleza. Pero yo sí. ¡Yupata! ¡Maldita! Thank you.
hombre de la cicatriz nos engañó. ¿Dónde está? Sutton. ¿El hombre de la cicatriz? El hombre de la cicatriz. Quiera Dios que esté ahí todavía. Sutton. Y la próxima vez que le falte el respeto a un anciano... me... Pocos, ve tú. Entonces ahorita vengo, no me tardo. Guárdame el sombrero. Debo estar agradecido. A los hermanos Diablo. Sí. A los tres. Muchas gracias. Muchas gracias. ¿Y tú qué tienes? Estoy muy cansado. Como este que parece fuelle. Está viejo. Enmohecido. Y rechina. Ey. ¿Qué? No, nada. ¿Tú crees que él podría hacer esto? ¿Dónde le diste? En el mero centro. La pasó por el mismo agujero. Claro, no voy a echarte a perder tu dólar. Pues qué agarrados, ¿no? ¿Sabe guardar un secreto? ¿Secreto? Sí, yo creo que sí. Andamos buscando a uno. Tal vez usted lo conozca. ¿Cómo se llama? Distinto en cada pueblo. Tiene una cicatriz aquí. Y viste siempre de negro. Y es muy rápido con las pistolas. Viste de negro y es muy rápido con las pistolas. No, no, nunca. ¿Les sirvo otra? Si por casualidad viniera por aquí, dígale que Julio Diablo preguntó por él. O Juan. O José. Quédese con el cambio. Estoy seguro que este tipo sabe algo.
Ojalá pudiéramos... Sí, pero no podemos. No podemos. Tenemos que ir a ver a Toro Sentado. Sí, él debe saber quién es el guerrero que le compra armas al señor de la cicatriz. Vamos. Dame whisky. ¿Qué pasó aquí? Estuvieron los hermanos. ¿Qué hermanos? Tú ya sabes. Preguntaron por ti, pero yo les dije que no te conocía. ¡Qué brutos! ¡Qué buenos son con la pistola! Mira. Pero siempre, tú eres más rápido. Tú siempre has sido el mejor. ¡Tú lo sabes! No sé. Danos whisky. Salud. No me gusta beber solo. Yo no brindo con renegados. Bebe con los apaches a quienes vendes las armas. Retira eso. No retiro nada. ¡Renegado! ¡No! ¡No sabe lo que dice! ¡Lo aseguro! ¡No, Collins, no! ¡Esto es un asesinato! Vamos. ¿Jefe piel roja? ¡Cuidado! Porque quería madrugarnos, ¿no? Coraje que me das que me hicieron fumar su cochina pipa y... Yo no fumo, man.
locos. Locos, pero tiran a dar. El jefe se escapa sin mi permiso. Esperen un momento, voy por él, no me tardo. ¡Vayan a avisar, diente de lobo! ¡Yo detener a ese perro! I am your court. Esto está en inglés. No entiendo nada, Julio. Estoy cautiva de los pieles rojas. Síganme como puedan. ¿Jenny? ¿Jenny? Pieles rojas. ¡Jenny! Te hago agujerito en cabeza tuya, ¿eh? Piel roja está indefenso. Carapale ya trae el arma. Mira. Estamos iguales, Sandra. Ven. Yo matarte. Y yo de tarugo dejarte, ¿no? ¡Ja! Juanito. Jenny. ¿Cómo sabes que es Jenny? Pelate. Miren lo que me hallé. No está mal para tu edad, ¿eh? ¿Para mi edad? Mira lo que encontramos, José. No es posible. ¿Qué dice? Los pieles rojas capturaron a una muchacha que se llama Jenny. Entonces hay que ir inmediatamente al fuerte a avisar que no dejes de... ¡Ándale! ¿Qué esperas, hombre? Claro, ¿qué esperas? Entonces tú te vas al campamento Toro Sentado y yo voy por Jenny. ¿Yo por qué? Si yo encontré la mascadita. Bueno, entonces tú ve por Jenny y yo voy al campamento Toro Sentado. Eso fue lo que dije. ¡Pues ándale, pícale! Aguántamelo ahí. Vámonos. Thank you.
mugroso que es por aquí. Ah, aguacate fagua. Nos dejan calvos. ¿Yo era de Indian? Pues puede ser que sí, puede ser que no. Sería cosa de averiguarlo porque no entiendo ni mode. ¿A white man? No, no horse. Horse, horse, cuadrúpedo. Quadruped. ¡Go! Oh. ¡How! ¡No! ¡No! ¿Con que querías escaparte? ¡How! ¡Es un grosso! ¡Ayúdame! ¡How! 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 ¿Verdad que Jao? Vámonos, güerita, pero córrele. Diente Lobo, la muchacha escapó con un blanco disfrazado de Apache. ¡Huesito! ¡Márale! ¡Garateta! Apúrate, Chanita. Necesitamos llegar a mi caballo. Mi caballo, you know, my horse, horse, go. Go. No me entiendes nada. No le hace, vamos. Y no te vas a tener que ir a la montaña. You understand? Go to the moon. To the mountains. To the mountains. No, no. ¿Cómo que no? Así dijo la muda y se tragó el chicle. ¡Vámonos! Gracias, Jenita. Si no fuera por ti, quién sabe. Pero todavía no estamos a salvo. Al ver que no regresan estos, seguramente mandarán más a buscarnos. Necesitamos llegar al fuerte. Oh, I'm very, very glad that we're saved. Pues a lo mejor sí, linda, pero no te entiendo nada. Este idioma sí lo conozco. Ay, güerita, si tú quisieras qué hijos más machos íbamos a tener. ¿No me entiendes? Y if you y yo, love, kisses y cosas, íbamos a tener muchos boys. Boys, boys, niños, tú y yo. 8, es más 10, es más hijos todos. Toro sentado, gran jefe pieles rojas, ofreceré esto a Huacantanga, por todo bien venir de arriba.
Ofrecer esto, Bacacus, de lo que salir todas cosas buenas. Avingo Peyata, vivir donde sol muere. Abajo Aguaxigata, vivir donde frío venir. Avingo Quiniampata, vivir donde sol nace. Aito Carata, vivir donde pieles rojas dar frente. Ayúdanos con fuerza, trueno. Dejar pieles rojas vivir. Mientras ancianos fumar pipa, trueno. Dueña de toda verdad, tú hablar. Al llegar pipa a ti, tú callar. Si decir verdad, tú fumar. Si decir mentira, no fumar. Si decir mentira y fumar, tú sufrir tormento. Gran jefe Toro Sentado, tú has fumado pipa de la paz con el gran jefe Cara Blanca. Diste tu palabra de que el hacha de guerra no sería desenterrada. Ofreciste que tus guerreros no pelearían nunca más contra los blancos. Pero ahora uno de los tuyos te ha hecho traición. Desoye tus palabras y la de estos nobles ancianos. Ahora no escucha más que las palabras traicioneras del renegado. De cara cortada. Ese cara pálida no es hombre. Es un vil coyote que quiere la guerra entre hermanos para vender armas que lanzan fuego a los pieles rojas. A él solo le gusta el oro. No le importa sacrificar vidas. Ahora tú callar. Si tus labios dicen verdad, fuma pipa trueno. Cara pálida decir verdad. El fumar pipa trueno. El amigo pieles rojas. Toro sentado. Gran jefe pieles rojas. Jura no quiere guerra con caras pálidas. Yo solo una palabra. Perro traidor desobedece juramento hecho gran jefe blanco. No ser digno ser piel roja. Di su nombre para que sea castigado. Di el nombre de ese perro. ¡Dilo! Gran jefe Toro Sentado. Mi corazón sangra al tener que decirte lo que vas a escuchar. Pero te juro que mis palabras son ciertas. Acuso a tu hijo, a Diente de Lobo, de faltar a tu palabra y de manchar el honor de los pieles rojas. Tú sabes probar terrible acusación. Voy a matar con mis manos. Estaba entre los restos del carruaje que fue asaltado. Además, Águila Blanca te dirá si mis palabras son ciertas. Águila Blanca, ¿son ciertas palabras dichas por Cara Pálida? Él ha pronunciado palabras ciertas. Diente de Lobo está ciego. No ve más que por ojos cara cortada. Él a engañarnos. Ha convencido a tu hijo. Él será gran jefe tribus Pieles Rojas. Yo, gran jefe Pieles Rojas. Diente de Lobo no más, hijo mío. Es gusano que se arrastra. Y morirá como mueren gusanos. Tú has dicho verdad. Pero Toro Sentado una sola palabra. Hacha de guerra no será desenterrada mientras yo viva. Querer vivir en paz con caras pálidas. En prueba, mi corazón, mis labios dicen verdad. Lleva a gran jefe blanco, pipa trueno. Y dile que Toro Sentado castigará culpable. Tú salir cuando sol salga.
llevaré tu mensaje al gran jefe blanco. Le diré que todo sentado es gran amigo de los caras pálidas, que su corazón es justiciero y que ofrece castigar al culpable. Que Manitú te acompañe. Pálida a vivir todavía. Seguro, compadre. Los diablos somos muy duros. Rata. Renegado. Perro. Traidor, renegado. Renegado. Aunque Julio Diablo, ¿no? Pues al final ha resultado ser solamente un pobre angelito. Dicen que tú eres el mejor tirador de pistola del oeste. Me hubiera gustado demostrarte que yo soy el mejor. Pero desgraciadamente, Diente de Lobo, sabio guerrero y orgullo de su raza, quiere para ti la muerte que le da a los perros que le ladran. La muerte no me importa. Pero tú cuídate, renegado. Dos diablos están vivos. Y esos que creen que son tus amigos, porque tú les vendes armas. Pero pronto se darán cuenta de la clase de bicho que eres. ¡Rata! ¡Diente de Lobo! Tu padre, gran jefe Toro Sentado, siente vergüenza de ti. Engañado por este renegado, has faltado a la sagrada palabra de un piel roja. ¡Rata! ¡Cállate! Diente de Lobo será gran jefe de todos los pieles rojas. Acabará con todos los blancos. Y con mi ayuda será el más grande y poderoso jefe que jamás haya existido. Oh. Diente de Lobo, no hagas caso de las palabras de este renegado. Solo quiere tu oro y te ha convertido en la deshonra de un gran pueblo. Tu lengua de víbora, cara cortada, hermano Diente de Lobo. Él ayudarme a acabar, malditos rostros pálidos. Yo seré gran jefe Pieles Rojas. Mis valientes guerreros tendrán sus cabelleras. Tú morir como coyote del desierto. ¡Bacanita! ¡Oshima! ¡Tumi!
How? ¿Y estas fachas? ¿Por qué tardaste tanto? ¿Sabes? Es que me la encontré. Ah, ya veo. No es lo que tú crees. Es que me estuvo enseñando a hablar inglés. ¿Ya hablo inglés? ¿Tú? ¿Quieres ver? I am beautiful, kiss me, please. Kiss me otra vez. Kiss me más. ¡Óyeme! Este es José, mi hermano el mayor. How do you do? ¿Y eso qué quiere decir? Que la bese otra vez. Ahorita vengo. Yo quiero mucho a Johnny. Dame un beso, por favor. No las controlo. Esta es Jenny. Yo le digo llenita de cariño porque, como verás, está llenita. Mira, sopesla. Oye, ¿y Julio? ¿Por qué no ha venido a darle la bienvenida al más pequeño de la casa? No sé qué pudo haberle pasado. Todavía no llega. ¿Cómo? ¿Todavía no llega y tú estás aquí, José? Estaba yo esperándolo. ¿Y el capitán lo viste? Salió para el fuerte Benson. ¿Tienes un lápiz y un papel? Mira, güerita. Y otro cuñado, el otro cuñado, el de en medio, puede ser que esté en peligro. Nosotros vamos a ir a buscarlo. Cuando venga el capitán, you know, el capitán, le entregas este recado. ¿Me entendiste? ¿Entendiste? Ojalá me hayas entendido. Hay que dar de beber al sediento. Ándale, toma toda la que quieras. Pronto ni los huesos quedarán de ti. Sabes, me da tristeza una cosa. No haberte enseñado quién es el mejor tirador de pistola del mundo. Te hubiera dado una muy buena lección. Pero no estarás solo por mucho tiempo. Pronto mandaré a reunirse contigo a tus hermanitos. Y ahora te voy a decir algo para que lo medites en tu viaje al otro mundo. Dentro de unas cuantas horas, un servidor y Diente de Lobo atacarán a los federales que vienen por Cañón Hondo. Después arrasaremos el fuerte y la guerra estará en todo su esplendor. Yo seré rico. Ganaré millones y no habrá un solo indio que no tenga un rifle vendido por mí. Y es una lástima que ni tú ni tus hermanitos vean esto. Bueno, querubín, adiós y buen viaje. Oh. Hermano cara cortada, dejar que buitres coman corazón de hombre, lengua de víbora. Tú, nube roja, y tú, coyote gris. Cuando padre sol haya calcinado huesos, rostro pálido, arrancarán cabellera y se la llevarán a mi padre toro sentado. Le dirán que así trata gran jefe Diente de Lobo enemigos. Decirle también que pronto no será más jefe Pieles Rojas. Yo, gran jefe. Nuevo sol saldrá para hermanos míos. Valientes guerreros, a Cañón Hondo. Gran cargamento de armas. Nos esperan. Thank you.
Mira, Juan. Son de un caballo herrado. Y mire esas, sin herraduras. Siguen a la otra. No hay duda. Tres indios siguen a Julio. Vamos, pronto. Julio se echó a este. Ojalá no le haya pasado nada. ¿Qué va? Tiene el pellejo muy duro. ¿Verdad, José? Tiene el pellejo muy duro. Vamos. Sombreros y esos no son indios. No sé quién tuvo más miedo. Yo. No. No hay tiempo de llegar al fuerte. Ojalá tu güerita te haya entendido. Ustedes tienen que ir a avisar a los federales. Diente de Lobo y Cara Cortada van a tenderles una emboscada en Cañón Hondo. Quiera Dios que lleguen a tiempo. Bueno, sí, pero ¿y tú? Yo tengo que ir a ver a todo sentado. Me voy en ese caballo. ¿El brazo está bien? Yo creo que sí aguanto. Ayúdenme a montar.
Ahí están ya. Demasiado tarde. Triunfo, diente de lobo. Ahora serás gran jefe. Hermano, cara cortada, hablar palabras sabias. Cuando sol salga, yo reunir todas las tribus y asaltar fuerte. Pero antes, a
acabar con estos mosquitos. Sus cabelleras, junto a otro diablo. Adiós, José. Buen viaje. ¿Qué pasó contigo? ¿Qué, te viniste a pie o qué? Yo soy tardadito, pero buena paga. No sé qué iban ustedes a hacer sin papá Julio. ¿Acá? Voy. ¡Vil coyote! Toro sentado se rebajará a pelear con Chacal. Sentado, no se mancha las manos con sangre de traidor. ¡Vete! ¡Vete antes de que mis manos acaben con vida de quien no debió nacer! Tú no ser digno ser Pierroja. Tú escuchar palabras cara cortada. ¡Vete! Tú, verdadero causante, diente de lobo, traiciones a sus hermanos. Tú, verter veneno en sus oídos y el romper juramento. Tú, víbora. Tú, querer también dar muerte al rostro pálido. Él, hermano mío. Ahora hacer justicia. Darte misma muerte querías para él. Así que a gran jefe le han nacido más hermanos. Por lo menos diente de lobo no necesitaba que lo defendieran. Gran jefe Toro Sentado. Nosotros tenemos nuestra propia justicia. Arreglamos nuestras cuentas de hombre a hombre. El no hombre, el rata. En nombre de nuestra amistad, te pido que lo pongas en libertad. Nuestras cuentas podemos arreglarlas en cualquier otra ocasión. ¿Y por qué no ahora? ¿O acaso tiene miedo el angelito? Gran jefe Toro Sentado. Tú eres un gran guerrero. Tú sabes bien que insultos así no pueden quedarse sin borrar. Tú valiente, Manitú te guíe. Tú no, Julio. Estás débil. Déjamelo a mí. No. Este hombre siempre quiso averiguar si yo sabía disparar. Devuélvanle las pistolas. Marlon, por favor. ¡Hola, gente! ¡Hola,
Justicia siempre de parte de hombres justos. Bésame, por favor.